Hello, my correct, correct people. My people, now, wow. Ah, this one na very big birthday party. Make una come see this our Nollywood actress, the way e friends and colleagues dey surprise am for her birthday, my people. If you see the way she take come out, the way they take give am to am, she herself surprise. See, eh, it's good to be good. And e good, eh, make you dey among of the people wey e love you. You know, if you know say if somebody dey kind, if you dey good, na so so good thing na you dey get. Una see this her birthday, see the way her colleague dem take celebrate am for her. She herself no even expect to see dem come in a grand style like this. You understand? She sef even surprise. So I beg my people, make una join me shout out a very big happy birthday. Today is her day. Celebrate with her. I beg, leave your comment for the comment section by telling her all the good things in life. Like, for example, good health, first of all. You know say when you get good health, the rest things will come. Of course, money go come, oh, long life go dey there. I beg, make una join me. Tell her all the good things in life because she deserve am na her day. Una know say since wey this woman come Nollywood, if you dey watch her, you go see say she no dey among of those people wey dey do cherika and bear wey dey call up and down. She's decent, she's different, she's kind of posh to me, you know. She dey something dey talk. I like this woman well well. Happy birthday, lady. Happy birthday. Congratulations, is your day. Have fun, enjoy it. But my people, I beg, no forget as I talk. Help me say happy birthday. If you know say you never subscribe, follow me subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Follow me, share the video, leave your comment for the comment section. No forget, make I leave una. Maybe so una go watch the video by una self and make una still follow me share the video. Make other people for see chance and opportunity and shout out a very big happy birthday to her. Okay, guys, so make I leave una, make una watch. No forget to follow me share this video. Thank you guys and God bless you. One love. Happy birthday to her. Wait, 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 wait. Are you ready, man? Now you go rise from here, from here. No, no, from here. Happy birthday. Start now. We love you. We love you. Wow. I appreciate you so much. I appreciate you. Thank you so much. Happy birthday. Let's go. Pick her money for her. I know. Pick her money. Sharp, sharp. Happy birthday to you. Happy birthday. We never finish, oh. We still dey come. Airport. No, from airport. We never finish. We still dey come. Many more years to you. Many more years to you. Oh, many more years, many more years, many more years to you. Happy birthday, sweet mommy. God bless you, mommy. God bless you, mommy. This one is part two, part three is coming. Let's go. Sorry. Let's go. Sorry.